Millegipärast, kui mulle esitati küsimus, et mis on kõige soojem ja kõige eredam mälestus vanemast, siis kunagi maal me läksime, mina ja mu sugulased tahtsime kõik minna laka peale magama ja me olime seal heinapallide sees, seatsime ennast kõik niimoodi kenasti sinna käkrusse ja siis tuli natukene hirm ja natukene läks köht ka tühjaks. Ja siis ma mäletan, kuidas mu ema vorpis meile juustuvorsti võileibu ja need on siia maani kõige paremad juustuvorsti võileivad, mida ma olen saanud. Ma ei ole pärast seda saanud nii maitsvaid võileibu kui need, mis mu ema siis tegi. Ja millegi pärast see mälestus on mul nii eredalt meeles, kuidas ta ilmselt ikka suure armastusega tegi need, et see sala lisa seal oligi ilmselt see armastus meie vastu. Nii et võtke oma lapsel käest kinni ja tehke nendele vorstijuustu või leibu, palun.